Sigurbjörn Hreiðarsson og ég á fertugsaldri. Staða á vellinum, ég get spilað nánast allt. Menn hafa talað ég sé mjög öflugur, sem sagt, bara alhliða leikmaður. Vinir mínir tala að ég sé hérna kóteletta, ég var kallað það oft, en allt í lagi. Nám, starf, ég sem sagt kennari og hérna aðstoðarþjálfari í meistaraflokki. Og rútín á leikdegi er það bara eins og allt annað. Ég vakna bara snemma og fæ mér að éta og hjartslátturinn aðeins tikkar inn. Svo bara líður dagurinn og maður mættur bara í leikinn og léttur ljúgur á kátturinn. Bara gaman líka. Gaman mín. Ingvar og Kalli heiti ég. Þrjátíu og tveggja í desember. Ég er markmaður og hérna og ég er íþróttakennari líka. Rútín á leikdegi er ekkert rosalega flókið, en bara horfa á nokkuð myndbönd með kallinum og fá sér krú á tæ og gera sig gang. Takk fyrir mig. Ég heiti Jarnari, ég er 20 ára, ég er markmaður, ég vinn í Lágafellsskóla og leikdegi, ég vaknaði snemma, borða vel og nægði góðri hvíld. Ég heiti Bjarni Ólafur Eiríksson, ég er rúmlega þrítugur. Ég er að vinna sem söluráðgjafi hjá ferðaskrifstofunni Nordic Visitor og er þar í Noregsdeildinni að selja ferðir til Noregs. Staðan á vellinum, það er vinstri bakvörður. Og hérna, ég hef reynt að spila miðvörð og miðju á vellinum en í sumar verður það vinstri bakvörður. Áfram Valur. Hilmóður Hilmóðsson, 24 ára vinstri bakvörður. Ég er í íþróttafræði í háskólanum í Reykjavík og vinn á frístundaheimili. Rútín á leikdag, það er bara gott að borða í hádeginu, smá svona power nap og vera bara ferskur. Stútir að leikin. Hæ, Fólkin heiti ég, 26 ára. Hæri bakvörður, er námsmaður. Og rútín á leikdag, það er bara voðalega lítið sérstætt. Bara að vakna snemma og góða morgun. Þórður Steinar, 28 ára, varnarmaður, stúdent og knattspyrnumaður. Og rútínan á leikti er fátæk. Það er Call of Duty spilin og góður matur. Orri Sigurður, 20 ára, miðvörður, menntaskólum í Kópavogi. Bara hvíla sig vel og borða vel í hádeginu. Sælir, Haukubáll Sigurðsson heiti ég, 27 ára gamall miðjumaður. Rútína mín á leikdegi er bara að hvíla sig vel, borða og mæta klár í slaginn. Andri Fannar Stefánsson, 24 ára, miðjumaður og bakvörður. Og ég starfa sem þjálfari í Val fótbolta. Rútína á leikdegi, það sé ekki bara hvíla sig vel, borða vel og sé henni gott að taka göngutúr. Svona teimt í hugleik. Sælir, Einar Kvist Líkarsson heiti ég, 21 ára miðmaður. Rútín á leikti, ég er bara að vakna snemma og borða vel og mæta svo bara klári í slaginn. I'm Ian James Williamson, I'm 21. I'm attacking midfield. I get up, get ready and I play. Það er Bergson, aldur 95. Spila vinstri kant, menntaskólanemi. Og drekka nú á vatni á leikti. Kristján Friðrik Sigurðsson, 23 ára gamall, miðjumaður. Ég er stuðningsfulltrúi í Brúarskóla og rútín á leikti er hlusta góð tónlist, hvíla sig og borða vel og mæta klár. Sigurður Lárusson, 23 ára kantmaður. Ég vinna í Fossvogsskóla og rútín á leikti er að borða hollt og drekka nú á vatni. Ég heiti Tómas Óli Garðarsson, ég er 21 árs, ég er kantmaður. Ég er stundan á með háskólum í Reykjavík og rútínan mér leikti er að drekka nú á vatni. Já, ég heiti Haukur Ásberg Hilmarsson, er 19 ára, spila á kantinum. Ég er í Verslunarskóla Íslands og leikti á bara borða vatn og hvíla sig vel. Ég heiti Kristinn Ingi Halldórsson, 26 ára gamall. Ég er kantmaður eða framherji á vellinum.
Ég vinn sem forritari hjá alls retail, dags daglega og rútínu leikdagar að hvíla sig vel og fá svo rista bara með banana 2.5 tíma fyrir leik. Patrick Pedersen, 23, striker. I wake up at 9 o'clock, take some breakfast and then rest a little bit and eat a little bit more and go for a walk and then I go for the match meal. Then I'm ready for game. Orri Sigurður, 20 ára. Þetta er ymmið. Hæ, Einar Karl Ingólfsson heiti ég. 21 árs, spilum. Hæ, Einar Karl Ingólfsson heiti ég. 21 árs, spilum miðinni. Ég vinn í frístundum. Hæ, Einar Karl Ingólfsson heiti ég. 21 árs, miðmaður. Hérna, ég spila... Kristján Reyni Sveinsson, ég er 23 ára gamall. Ég er miðmaður og ég vins... Tómas Óli Garðarsson, 21 árs. Sóknarsinnaður, miðmaður. Ég var...